kardom, lasi Venus. Lasi itum pirthe adung aphrang langdamlote kopilo dak dopo pulote lake Venus pirthe. Lasi nangtum an sitame chinilo Venus. Itum aphi along langdamte dak ke Mars doji, Mars pen dak Earth do, itum ke Earth sang mane third position along dum tidi kaduk sitame chinilo. Lasi third pen itum angbong an vang thulupte mane dak pilote Venus. Lasi itum Karbi pen ke kirdam amen men ta chinine, bonsitame aphrang itum along science paphrang dunde, hako pen paphrang dunde ajoine sitame itum along penan sitame chinidamde lapen lachot kali, ladak alam kachini si ke-ong, athe dak Venus ta ho lahai sitame mane dak chinidamde do-o, itum hako ko chethan damte dingpi along dak chini ahormu saide along tone si sitame chini. Lasi non itum abang dak chethan me lalo, isi Venus along, just itum Venus along dam pute dak 5 second te kopilo dopo. Lasi la-an an sitame angton sitame chinilaplo pen Venus to pirthe along kopisi do ma, koson a-temperature ma lapen kopi ma sitame angton sitame itum dak chinilap, kejut an sitame angton langdunlap ma mate koson a-time ma sitame dok chinilappo. Lasi first itum chinidam sinang apini along sitame lalo, first ke sun. English pen sitame thanpo, lasi ne kedo-an sitame non isi alam chethan nami, mane ke ne lam along sitame dak mane exactly Karbi alam yang kali. Lasi son Karbi alam abang ke kali, dak abang mix, English plus Karbi si dak ke mix lapen ke kepangrum hedi lalo. Lasi nangtum an sitame ning oi nangne lake dak English pen Karbi, lasi dak ne script along tok an sitame dak ke English pen si tok, lasi English pen asapso ke explain un joy chat po, lasi dak sitame ke mix ponlo lalo. Lasi non itum dak chinidam sinang, solar system along sitame amen. Lasi first abang ke sun lo, sun, that Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus, Neptune, Pluto. Lasi dak Mercury date dak Venus. Lasi dak itum sun along adun abang ke Mercury si dolo, tebok nai, arni ma tebok nai lake Mercury, laso adung abang Venus. Lasi Venus adung ke pilote Earth. Lasi Earth kedun dak itum pirthe do ma chinilo. Lasi so Earth adung itum Venus. Lasi Venus along sitame itum chinidampo mane kopi aphan si dak kedun ma sitame lalo. Lasi dak so adung abang ke Mars lo ni. Mars abang dak kaprek a-video along sitame than-olo, nangtum sitame langle te dak link along sitame lang pame, ma dak sitame lang pame. Lasi nangtum an sitame chinilo, lasi non itum dak abang itum dak Venus along, jongsi itum Venus along dak damte kopilo. Lasi Venus sitame Soviet Union ahut sitame lolo, dak kopi pisi alangtum details kelong ma, dak data collections kopi ma itum angton sitame dak pura research kori pame sitame dak che-share lapo, dak Karbi Anglong atum sitame itum chinine, kaike sitame itum kachini ahormu chinine lapen ke itum kaike sitame bor-i nangji. Mane isi reality mate ahokpet alam itum kaike sitame kachini aphan bor-i nangji pu dak lo, lasi science isi only one way lo. Lasi science abang itum dak chinidam nang kenangsot abang lalo, itum kaike sitame kachini ahormu chinidam nang lake reality. Nangtum jonghin non le pu sitame, ma majok le pu sitame science lake non ke lake chobai jat sitame reality mane ahokpet ahormu ke nangklangvekpo lake. Lasi ahokpet ahormu ke ahokpet pulo, lasi jonghe pen sitame un-elo lake, jonghe sitame lake reality is the only one that is reality. Nangtum an sitame chinidampo lake. Lasi non itum so video along chethan me Venus. Lasi a-time padar de pin sitame nangtum kejut an sitame langnon. Lasi la-an le nangtum sitame comment pin non lapen share tha nang an sitame non upcoming project sitame nangtum an sitame lake thetan do so project Karbi Anglong majok tame klemkle pin na. So project abang mo ketang podok dok an sitame nangtum an paklangpo lapen success unsuccess sitame nangtum sitame nang share pon lapen video koson selam ma lahai an sitame sob sitame thanlapji. Bonsitame itum dak video sitame pangcheng padar de pin sitame lasi kejut an sitame lang. Venus along ke lake second planet pusi pulo. Lasi itum solar system along lapen langdamte dak second planet pulo. Lasi second planet along te Venus. Dak pirthe pen Venus kachelo lake 40 million kilometers. Lasi 40 million kilometers an dak itum pirthe pen Venus kachelo do. Lasi so apot 40 pen 40 million kilometers an kachelo do sitame dak itum scientist atum dak space along dampo, example. Space along itum dampo, Venus along dam aphan sitame dak 4 months an itum space along dodam nangji, laso space along kedodam lake 4 months dodet aphi si Venus along sitame ledamji. Hadak ledamdet pen itum kopilo theklong pen inghun pura yellow color. Angton si inghun pura yellow color si theklong damji. Lasi so inghun ketheklong dam. Lasi latum la-an theklong damji. Lasi pi apotsi yellow color lo. Lasi kejut an sitame lahai an sitame itum dak first chinidamde aphrang sitame dak a-details asapso sitame itum dak Venus alam sitame chinidam nang. Lasi la-an sitame non aphi mo kejut lo an sitame than non 4.5 billion years aphi itum langdam sinang, 4.5 billion aphi lake pirthe pen Venus kacheplang sitame isi same position si itum cheplang rapetlo, a-size sitame thepik an ta kalilo. Exactly chimlai hoi, similarly lo ano, lasi lachot kali, hala gravity hedi, gravity angton sitame chinipo di achumbok pirthe aphan kesan san e. Lasi laso gravity sitame dak pirthe pen Venus sitame chimlai hoi lo lake. Laso apot ke kachimlai mane difference one kalilo, kachimlai sitame la ano, mane hadak sitame la-an pini one kalilo. Lasi itum dak kachinidam ma pu ke lalo, itum kesen dam probes pu do, dak itum monit atum sitame kesen dam hedi hadak probes pu do. Lasi dak probes itum dak monit atum kesen dam lake Soviet Union sitame ne kechenglong sitame than dam dedi. So probes sitame dak Venus along kesen dam ajoine sitame non dak itum non dak ne thanji an alam sitame so ajoine si chinidamlo. Lake isi data collections la angton isi dak kelong an pusitame dak sitame nang, mane dolaplo mati di, internet nohoklo pusitame ajak proofs mane dak kelodam hedi, monit ave, space kelodam, hadak kelodam, spaceship sitame kelodam, hadak kelodam lalo, ajak mane flyby mane paparpon vitpo, ladak ke study pon aphan, ajak abang ke dak orbit kori dampo, orbit mane hadak pacharting dampo, ladak rocket atum kelo le la cheklong damte, le damde aphrang te pacharting damde di, lasi lason sitame dak abang direct dampo dak tu, Venus along sitame charting dampo, ladak study po koson son ma sitame ajak a proofs kelo abang ke aber an sitame palen dam dam sitame dolo. Lasi nangtum an sitame dak itum abang chengpo laso kelen apot abang men sitame itum abang chengpon na ladak itum 4 months space along dodet pen sitame dak itum damlo pulote dak yellow color a inghun theklongji, lapen inghun sitame thatpik, laso inghun lake sulfuric acid a inghun benak, lasi laso inghun ke ne mamuli inghun kalilo, laso inghun lake sulfuric acid pusi pulo, laso sulfuric acid inghun lake, sulfuric acid ke nangtum an sitame chinipo ma chini sitame dak ne thanpon bom, Venus a land surface along aber kelen nami han dak 50 kilometer an angso me chelo do sitame itum len damdet pen sitame dak an sitame itum chicharche, athe dak ke sulfuric a inghun an sai delo dak ke itum aber an luna chok sitame dak ke pura angton sitame visible man, visible be mane theklongsi un-elo dak ke, athe pura sulfuric acid pa a cloud sai delo angton inghun hedi. Athe mane kadak arni so-ong sitame dak chi-uplut lo ke. Direct masi chi-uplut lo, laso gas ke tet thai delo dak masi chi-uplut lo ke, dak masi do thenglo ke. Ladet pen la chot kelelang. Hadak le damdet pen itum lahai sulfuric a inghun chot kelang. Hadak le damdet pen hadak ke isi volcano lake 10,000 an sitame do. Mane volcanic dopiklo lake, volcano si dopik ano, lasi volcano ke pura active volcano system he, active volcano ayat sitame dolo bon sitame hadak ke dopik ano lason volcano sitame, me rang di me kangbop he. Lason sitame dopiklo. Lasi lahai apot pen sitame dak sulfuric acid ke jina dak pen ke release mati, lasi an sitame angton isi dak combination si angton sitame dak tomon dolang. La inghun chot kali, inghun ke lake sulfuric acid pulo dak tomon dolang, hadak atmosphere. Lasi dak atmosphere, dak atmosphere lake carbon dioxide. Itum lam abang ke oxygen pusi dolo, tomon abang ke hadak ba tomon abang ke carbon dioxide si do. Lasi carbon dioxide vang e hormu sai delo lahai ke. Isi trop si dak kelodam a heat sitame lake direct si ingjirlutpo. Bonsitame la chot kalilang, hadak itum ludam chok pen sitame angsong le nangchelang pu sitame hadak ta itum arni dopo ke tin inghun le bin chek sitame dak circle sitame erhang hui ke theklong long di. Bonsitame dak ke theklongle athe arthat pingan laso apini apot sitame lasi hadak itum dam sitame dak abang ke pura mane theksi theklonglelo, yellow color lo pura angton isi si ke pura lo lake. Neli kaningje pu alam lo dak scientist si ke pulo. Lasi dak sitame itum dam sitame dak theklong si theklonglelo lake, arni atur pu ke sapsup sitame. Sunlight kele dam lake only 10%. Lasi 10% amet laso sunlight kele dam sitame exactly dak surface along sitame direct an kele damde pusi pulo. Dak sitame only 10% vet ke. Lasi itum kecheng lo sitame chethan damde di dak space probe sitame lahai kelo ajoine si itum data lahai non an lahai kachini dam sulfuric acid ajat sitame itum chini dam pu ke laso ajoine lo. Bonsitame laso kopi pulo sitame chini dam sina. Lasi laso history abang itum sapsup chini dam sina. Lake Venera 13 pusi pulo. Laso probe men lake Venera 13 Soviet Union si kelo. Lasi laso kelo ke 1981 si kelo lo. Kereng dam laso probes mane landed kelen dam abang lo hedi. Laso probes kelo 13 si a probe sitame land damlo hadak. Lasi hadak land damdet pen halaso apot ke, kedo dam un ko-an lo, 127 minutes an kereng dam. 127 minutes an pen ke laso a probe mate dak space pen itum kelo dam apor sitame dak tame ingjirlutlo. Lake ladak masi ingjirlutlo, the dak a heat wave ong-onglo. Lasi laso a heat lake itum dak pirthe pen double lang dak ke. Laso a heat lake 475 degree Celsius nangtum an chinilo, non itum dak Earth mate pirthe along ejong he, itum along phang-ok sitame 40, 45 mate 50, yo la-an bak si mane exactly si me damji. Bonsitame hadak pini lo abang ke la-an chot kali. La-an ke thangnat lang, hadak ke 475 degree Celsius an. Anke itum jongsi Fahrenheit lang damte dak 900 Fahrenheit, 900 degree Fahrenheit na sitame kephang-ok do lasi. La-an kephang-ok pote dak dui guna double lang mane bisi lang hadak sitame. Hadak ke la-an cholo mane isi kepamel mane pangjirlutji aphan ke la-an kephang-ok lo yum thot pora. Ladak Venus along ke atmosphere pressure mane tomon a pressure, tomon a kegorom lang dam pote dak ke itum 90 times lang dak Earth pen itum pangbar dam sitame. La-an phang-ok lang hadak ke. Lasi un damdedetlo dak kereng dam sitame la space pen lo dam sitame, bonsitame sapsup sitame pini an sitame itum sitame study dun longlo dak monit atum kelo dam apot apot sitame, la sitame nangthanlo sulfuric acid pusi pulo dak cloud aso abang ke mane anghun abang ke sulfuric acid a cloud do pote dak ke sulfuric acid ke lake acid rain nangmanvekpo. Jongsi itum dak atomic bomb along sitame thanlo dak itum pirthe along sitame jongsi sulfuric acid along dolo pote dak la aber sitame nangklo lo pote dak acid rain si cheplangpo. Lasi laso acid rain Lake dak cheplanglo, bonsitame close sitame longle surface an le dam un-e. Athe longle surface kelem diang kusi lake water vapor cheplang lap lake. Ephang okpo hedi, aber nangklopo, lake water vapor mane nangtum an sitame chinilo mati di, ang-ui he, ang-ui cheplang lappo, lele lo ke aber abang he. Lasi surface along sitame, lasi Venus bohom lalo, pi apotsi monit atum dam un-e, dam un-e, pi apotsi itum Mars along target rom sitame laso a-reason abang thetan abang lalo, lasi nangtum hope, nangtum an sitame bujipo ma understand po, asap sup knowledge longpo pini pusi ning thelo, kadokave atum an sitame dak ne video nanglangver atum an sitame, lasi ne isi video abang kake sitame puver curiosity, lasi curiosity pu ke itum kachini kangtung hedi, kachini ahormu kachini kangtung lapen kake sitame ahokpet ahormu kiri, mate isi chechobai be emena aphan pu ahormu. Yo, laso apot chepalule aphansi itum kake sitame science pu kecharli lasi. Itum kadokave atum sitame kake sitame itum curiosity do nangji, ahokpet aphansi itum bisas tam nangji, buji pamekap si itum chini nangji, lapen kecharli abang itum ington nangne kake sitame, lasi un an itum bor-i ponnang, science pen itum pa-develop ponnang, Karbi atum abang ke kake sitame science pen bisi serious un-e si ong apram an sitame bonsitame itum science ahin sitame serious nangpo lapen kake sitame pa-develop nangpo, itum bang ateng an sitame chepa-un nangpo. Lasi itum science sitame an research kori pen sitame chebor-i ponpo, nangtum an sitame bor-i non. Lasi itum kake sitame lalo, pini abang video sitame padingvelo, lasi pini abang la-an helo, mo kaprek future video sitame ladak kaprek kaprek space along sitame itum chethan nangpo, lapen mo upcoming project sitame thanlo, nangli dakpo bonsitame helo hoi la, lasi pini video abang la-an helo, mo kaprek video chetong nang, kardom.